Thaum no ob tug tub hluas nkawd thiaj li nqa loo ob rab ntaj dawb paug los ua khaub lig thaiv kiag Tuam Looj Mem txoj hau kev. Nkawd thiaj li hais rau Tuam Looj Mem lawm hais tias, Wb saib koj lawm mas ntxim koj yog Hmoob ib tug txiv muam neeb txiv muam yaig nyob saum yaj ceeb teb tuaj puas yog? Yog vim li cas tiag koj thiaj li tuaj txog rau hauv nruab yeeb teb no? Yog koj tuaj dab tsi tiag? Puas yog koj tuaj nrhiav koj txoj kev tuag nyob rau hauv nruab yeeb teb ntawm no puas yog? Koj cia li rov qab mus lawm yaj ceeb teb tam sim no, ua ntej thaum wb tseem tsis tau npau taws thiab ua ntej thaum koj lub caj dab ntawm ko tseem tsis tau poob. Koj cia li rov qab sai sai tam sim no na, yog koj tseem nam ib ruam los tom ntej no thiab, ces koj lub caj dab yuav tsum poob xwb, vim koj yog Hmoob ib tug txiv muam neeb txiv muam yaig, wb tsis xav ua phem rau koj xwb. Koj twb yog Hmoob ib tug yaj saub sib yim nyob rau txoj kev ncaj ncees, yog vim li cas tiag koj tsis nyob rau koj txoj kev ncaj ncees, koj tseem tuaj nrhiav plaub nrhiav ntug, tuaj nrhiav txoj kev tuag nyob rau hauv yeeb ceeb teb no thiab puas yog? Thaum no Tuam Looj Mem thiaj li ntsia kiag mus rau ob tug tub hluas ntawm no. Tuam Looj Mem thiaj li hais lus rau nkawd hais tias, Neb ob tug tub hluas ntawm ko, neb yog leej twg tiag? Yog vim li cas tiag neb thiaj li muaj peev xwm los thaiv kuv txoj hau kev ntawm no? Neb puas paub hais tias hnub no yog tsis muaj xwm kuv yeej tuaj tsis txog rau nruab yeeb teb ntawm no? Vim yog muaj xwm, luag muaj 12 lag nyiaj 12 lag kub ntiav txog kuv lub dag lub zog kom kuv tuaj raws luag ntsuj niam ntsuj txiv, luag ntsuj tub ntsuj ki kom rov qab mus lawm yaj ceeb teb. Ob tug hluas, neb yog leej twg tiag neb thiaj li muaj cai los thaiv kuv kev li ko? Neb zam kev rau kuv, kuv yuav mus coj kuv ntsuj tub ntsuj ki, kuv ntsuj niam ntsuj txiv rov qab lawm yaj ceeb teb tam sim no. Thaum no ob tug tub hluas ntawm no thiaj li teb kiag thiab tw loo nkawd ob rab ntaj tuaj rau Tuam Looj Mem. Nkawd thiaj li hais kiag tias, Koj tus txiv muam neeb txiv muam yaig, koj tus yaj saub sib yim ntawm ko, koj puas paub hais tias wb yog Sawm Looj ob tug tub ua hauj lwm rau Sawm Looj nyob ntawm Sawm Looj sab tes xis thiab sab tes laug nrag? Wb yog ob tug muaj txuj zoo. Yog koj yog yaj saub sib yim koj tuaj saum yaj ceeb teb, koj muaj xwm koj thiaj li tuaj no, yog li ntawd ne, koj muaj pov thawj nyob rau qhov twg koj sim muab los rau wb saib soj. Tuam Looj Mem thiaj li tias, Tau kawg, neb tos ib pliag nawb. Thaum no Tuam Looj Mem thiaj li xa loo xov los rau saum yaj ceeb teb. Thuab ceeb toom qhia rau yam ceeb paub mog yam ceeb mloog zoo zoo yam ceeb muab puav pheem ntawm ne ntsuj txiv thiab ntsuj tub es xa tuaj rau kuv es yuav coj mus ua pov thawj rau neeg nruab yeeb es lawv thiaj li tso ne ntsuj tub ntsuj txiv rov qab los tsev mog. Thaum no ua rau cov laus nyob rau saum yaj ceeb teb no lawv hnov Tuam Looj Mem xa xov los no ua rau lawv txhua leej txhua tus ntsej muag ntshaus tag li, ua rau lawv tsis pom qab ua li cas lawv thiaj li mus sib ntxhi zom pes zaws tib pliag zoj ntawd. Ib tug laus thiaj li los hais kiag rau lawv hais tias, Yog muab puav pheej xa mus ua pov thawj nyob rau lawm nruab yeeb teb, ces yuav tsum yog nws tej ris tej tsho xwb, yeej yuav tsum yog lawm ntag. Yog li ntawd xa cov no mus. Thaum no lawv thiaj li muab kiag leej txiv thiab leej tub ib lub tsho coj los mus hlawv tsuag tsuag cig plaws ploj ntais tam sim ntawd. Thaum nyob rau nruab yeeb teb ua li cas tam sim ntawd Tuam Looj Mem tseem sis tuav kiag ob lub tsho nrag muab cev nkaus rau ob tug thawj tub rog ntawm no hais tias, Puav pheej thiab pov thawj kuv muaj ntawm no, neb saib ntawm no seb. Thaum no ob tug tub hluas ntawd thiaj li muab saib tsuag tsuag tag nrho, ua li cas yog kiag tus uas lawv muab khi rau nram tus tswg nrad ntag, thiab ib tug yog kiag tus nkauj xis coj los ua txiv. Thaum no ob tug tub rog ntawm no nkawd thiaj li tias, Tau kawg, koj nyob ntawm no tos ib pliag na. Nkawd thiaj li txais kiag Tuam Looj Mem qhov pov thawj ntawm no nqa ncaj nraim mus rau yawg Sawm Looj lawm ntag. Tib pliag zoj ntawd xwb ua li cas Tuam Looj Mem mloog zoj ua li cas Tuam Looj Mem ob lub pob ntseg mas co li co, ho Tuam Looj Mem mloog zoj Tuam Looj Mem tus tooj dub nyob rau ntawm Tuam Looj Mem ib sab pwg ces ua li cas kub lug so so lawm. Tuam Looj Mem ob lub tswb neeb ces co quaj nrov zeeb npaum nkaus li ib tug txiv neej yawg ua neeb ntag. Tuam Looj Mem thiaj li xav zoj hais tias, Cov tib neeg ntawm no yuav tsum tsis yog neeg zoo lawm ntag, yuav tsum yog neeg phem, lawv yuav tsum pib ua phem rau kuv lawm ntag. Tos nco tam sim ntawd Tuam Looj Mem tsis nco qab ceev faj tseem sis ya plaws tib lub pob zeb liab ploog luaj nkaus nrig ya ceev li ceev ntau tuaj xa tib tag Tuam Looj Mem hauv siab, ua nws Tuam Looj Mem ya plaws li ntawm tsib dag deb, poob nrov poog ua nws ncho pa lug. Tuam Looj Mem thiaj li sawv tsees tam sim ntawd. Ob tug tub hluas puag ta sawv ntsees tsees ib leeg nqa rawv ib rab ntaj. Tuam Looj Mem thiaj li ntsia zoo zoo mus ua li cas muaj ib tug yawg hnav ib ce khaub ncaws liab ploog, ho plaub hau ces npws loo ti nkaus nram nruav nqa rawv ib rab ntaj. Tus txiv neej yawg laus ntawm no thiaj li luag kiag peb suab nrov li nrov. Koj hais tias koj yog Hmoob ib tug yaj saub siv no los? Hmoob ib tug yaj saub siv es txuj nyob nyuag koj xwb, koj xav tias koj yuav kov yeej kuv tus ntawm no no los? Koj paub kuv yog leej twg? Qhov zoo tshaj plaws ces koj cia li rov qab lawm Yaj Ceeb teb sai li sai tau tam sim no. Peb hnub tom ntej no kuv yuav ua ib lub rooj tshoob ib lub rooj ko kom loj tshaj plaws rau kuv tus me ntxhais thiab kuv tus me vauv nkawd. Koj tus niag Hmoob Yaj Ceeb ntawm ko koj tseem yuav tuaj ruam tsuam kuv txoj kev uas kuv yuav ua tshoob ua ko rau kuv tus ntxhais nyob rau peb hnub tom ntej no thiab puas yog? Yog koj tseem tsis mus rau Yaj Ceeb teb tam sim no, kuv yuav tsis tseg koj txoj sia. Kuv yuav muab koj lub caj dab ntawm ko txiav tam sim no ntag. Tuam Looj Mem thiaj li sawv tsees ntseg ntsees tam sim ntawd. Tuam Looj Mem thiaj li tsa ncauj hais kiag tuaj hais tias, koj yog leej twg tiag? Yog vim li cas tiag koj thiaj li ua kub ua ntaiv tag npaum li no? Ua li cas muaj lus koj ho tsis tham, koj yuav siv dag siv zog heev tag npaum li no? Koj yog leej twg tiag? Yog vim li cas tiag koj yuav mus ua siab kub tag npaum li ko? Vim kuv yog Hmoob ib tug yaj saub siv yim nyob rau saum Yaj Ceeb teb, vim yog luag muaj xwm loj nyob rau Yaj Ceeb teb, luag ntsuj tub thiab luag ntsuj niam ntsuj txiv tau raug nej coj los muas lawm, es hnub no kuv thiaj li tau lawv luag ntsuj niam ntsuj txiv rov tuaj coj luag rov qab xwb. Vim luag muaj txog 12 lag nyiaj 12 lag kub ntiav txog kuv lub dag lub zog, thiab lub ntuj Yawm Saub yeej tso kuv los ua ib tug tib neeg uas muab txoj kev ncaj ncees rau ob tog. Yog vim li cas tiag muaj cai koj ho tsis hais cai, koj yuav lam mus siv dag siv zog li ko? Kuv saib koj lawm koj lam yog ib tug neeg laus xwb, tiam sis koj zoo nkaus li ib tug me nyuam yaus xwb. Neeg laus lawv tsuas siv cai xwb, ua li cas koj yuav mus siv dag siv zog tag npaum li ko? Qhov zoo tshaj plaws ces koj cia li zam kev tso kuv ob tug neeg los rau kuv coj mus lawm Yaj Ceeb teb xwb ces yog qhov zoo tshaj plaws na. Koj cia li tso kuv ob tug neeg los tam sim no. Thaum no Sawm Looj thiaj li nthe nrov li nrov hais tias, koj tus yaj saub siv ntawm ko, koj cia li rov qab lawm Yaj Ceeb teb sai li sai tam sim no xwb. Koj tseem yuav tuaj cuam tshuam kuv tus vauv lub rooj tshoob thiab puas yog? Yog koj tseem nam li peb ruam deb los tom no thiab, ces koj lub caj dab poob kiag tam sim no na. Qhov zoo tshaj plaws ces koj cia li rov qab mus tam sim no, sai li sai rau Yaj Ceeb teb tam sim no, koj lub caj dab thiaj li tsis poob. Thiab ua ntej thaum kuv tsis tau npau taws na, koj puas paub hais tias kuv yog leej twg? Kuv yog ib tug loj tshaj plaws nyob rau hauv nruab yeeb teb ntawm no. Kuv lub npe hu ua Swm Looj no, koj cia li rov qab Yaj Ceeb teb tam sim no na. Thaum no Tuam Looj Mem thiaj li sawv tsees nqa loo Tuam Looj Mem rab ntaj nam ntiag tuaj mus nrag. Tuam Looj Mem nyuam qhuav nam ntiag tuaj li peb ruam xwb ua li cas tam sim ntawd ob tug tub txib ntawm no tseem siv ya plaws ib leeg nqa rawv ib rab ntaj dawb paug, ya ceev li ceev thiab ya siab li siab tuaj nrag. Ib tug ya plaws tuaj mus txiav tib teb tuaj mus Tuam Looj Mem khoov ntshis txiav dhau plaws rau tod. Ib tug nqus zog ib lub lawj xeeb ntaus tib teb ceev li ceev tom no tuaj, Tuam Looj Mem tib rov quav dhia siab li siab dhau plaws tuaj mus raug ntawm Tuam Looj Mem qhov chaw nyob ua nws tawg txawv txua tam sim ntawd. Ob leeg nqa rawv ob rab ntaj ya ceev li ceev tuaj mus txiav, Tuam Looj Mem thiaj li tho loo Tuam Looj Mem rab ntaj los mus thaiv nkaus, nrov nreeb cig plaws tam sim ntawd Tuam Looj Mem thiaj li sib ntaus tib pliag zoj ntawd, ua rau pa av ces ya zom pes zaws. Tuam Looj Mem thiaj li nqus zog Tuam Looj Mem lub lawj xeeb ntaus tib teb tuaj mus nrov phooj rau ib tug thawj tub rog ntawm no hauv siab, ua nws thaub thaub qab li peb ruam xwb sawv ntseg ntsees rov qab ya plaws tuaj mus. Tuam Looj Mem nyuam qhuav nqus zog Tuam Looj Mem lub lawj xeeb ntawm no ntaus tib teb rau ib tug ua nws thaub thaub qab sawv tsees xwb thiab nrag. Tuam Looj Mem thiaj li saib zoj, Tuam Looj Mem thiaj li cev kiag tes mus tshawb zoj Tuam Looj Mem lub hnab no ua li cas Tuam Looj Mem tsis nco qab ev Tuam Looj Mem lub hnab uas ntim txog Tuam Looj Mem tej txuj ci khawv koob zoo tuaj lawm, ua rau Tuam Looj Mem poob siab nthav tam sim ntawd. Tos nco tam sim ntawd Tuam Looj Mem tsis nco qab ceev faj, yawg Swm Looj tseem siv nqus zog ib lub dab tsi dub nciab tom no ntaus tuaj mus nrov phooj rau Tuam Looj Mem hauv siab ua nws Tuam Looj Mem ya plaws li ntawm tsib dag deb, poob nrov poog sawv tsees nchav ntshav ncauj ntshav ntswg ntws si lawm ntag. Thaum no nyob rau saum yaj ceeb teb, lawv pom Tuam Looj Mem tib cuam yav rau pem teb tib cuam yav rau saum rooj, lawv pom Tuam Looj Mem lawv los mus hwj Tuam Looj Mem ces yeej hwj tsis tau li ntag. Tuam Looj Mem ces ua tes ua taw npaum nkaus li ib tug neeg npab los yog tab tom kawm txuj ci ntaus dab tsi ntag, ua rau cov laus thiab ua rau cov hluas txhua leej txhua tus ces ua ntsej muag ntshaus tag. Leej twg los ntsia Tuam Looj Mem ua tes taw thiab hom khaj lawm xwb. Tuam Looj Mem mas khov kawg nkaus, dhia rau quav nrawv nris rau pem rau nrad cuam yav rau saum rooj neeb rov qab ua neeb xwb ntag. Thaum no Tuam Looj Mem nyob rau nruab yeeb teb, Tuam Looj Mem saib zoj tsis khwm, ua li cas cov neeg ntawm no mas tawv thiab khoom kawg nkaus. Thaum no ya plaws ib tug tuaj mus, Tuam Looj Mem tho loo Tuam Looj Mem rab ntaj, khoov ntshis nws txiav dhau plaws tod, Tuam Looj Mem suam tib teb ib tug tub rog ntawm no lub duav, ua nws nrov seeb dhau plaws rau tod xwb ntag. Tuam Looj Mem saib zoj ua li cas lawv tseem nyob lawv qhov qub khov kho xwb. Tuam Looj Mem saib zoj zaum no yuav tsis khwm, peb tug neeg ntawm no muaj txuj ib yam nkaus. Tuam Looj Mem ib leeg xwb yuav kov tsis yeej lawv, vim Tuam Looj Mem tsis nco qab nqa Tuam Looj Mem tej txuj ci khawv koob zoo tuaj lawm lauj. Tuam Looj Mem thiaj li saib zoj tsis khw, Tuam Looj Mem thiaj li suav kiag tam sim ntawd hu hlo Tuam Looj Mem tus nees huab nees cua ya quaj hee laws los txawb ntua Tuam Looj Mem paj plaws rau saum nees caj qauv, ua rau nees hee laws tshwm plaws rau saum yaj ceeb teb saum no, ua rau Tuam Looj Mem tawm ob peb ce hws npliag nplaws xwb ntag. Thaum Tuam Looj Mem nqis kiag neeb, cov laus ces los zaum vij vog Tuam Looj Mem, lawv thiaj li nug Tuam Looj Mem hais tias, Me tub Tuam Looj Mem, koj mus rau nruab yeeb teb ne yog zoo li cas xwb tiag? Koj pab puas tau peb ntsuj niam thiab peb ntsuj txiv thiab peb ntsuj tub los zaum no? Tuam Looj Mem thiaj li hais rau lawv hais tias, Thov txim na, kuv yuav pab tsis tau, vim luag nyob rau nruab yeeb, luag muaj zoo txuj kawg nkaus. Zaum no xyov peb yuav ua li cas lauj, peb thiaj li yuav mus coj tau nej ntsuj tub thiab ntsuj txiv rov qab los rau yaj ceeb teb zaum no na. Yog dhau peb hnub tom ntej no ces peb tsis tas mus pab lawv los tau lawm. Tuam Looj Mem thiaj li tawm plaws nraum zoov ntsia kiag rau saum lub ntuj ua li cas ntuj dub nciab ib tog zuj zus xwb, ho huab ces khiav dub nciab, huab ces ya zom pes zaws, zoo nkaus lub ntuj cia li yuav los nag lawm ntag. Tuam Looj Mem thiaj li hais rau lawv txhua leej txhua tus hais tias, Zaum no nej txiv thiab nej tub lawv raug dab zaj lawm na. Tus dab zaj ntawm no yog ib tug muaj txuj thiab khawv koob zoo tshaj plaws li, ntshe peb yuav kov tsis yeej lawv lauj. Zaum no peb ces ntshe tsuas tag li no lawm xwb. Vim Tuam Looj Mem yeej paub zoo hais tias tam sim no tus yawg Swm Looj no nws twb tso nws ob tug tub txib lawv Tuam Looj Mem qab hauv nruab yeeb tuaj rau saum yaj ceeb teb saum no ntag. Thaum lub ntuj dub nciab ib tog zuj zus ho huab khiav sw niab, ces Tuam Looj Mem pob ntseg twb co co thiab Tuam Looj Mem tus tooj dub uas nyob rau ntawm Tuam Looj Mem sab xub pwg twb qhia rau Tuam Looj Mem ua ntej hais tias tam sim no muaj ob tug neeg txawv txawv raws koj qab tuaj rau yaj ceeb teb lawm na. Tuam Looj Mem thiaj li hais rau cov laus thiab cov niam cov txiv lawv txhua leej txhua tus hais tias, Zaum no kuv tsis muaj peev xwm yuav pab tau nej lawm nawb mog, kuv txuj ci khawv koob ces tag li no lawm xwb. Peb ces ntshe tsuas tag li no lawm xwb lauj, peb tsuas yog nyob ntsia thiab saib nkawd lawm xwb. Hnub twg nkawd txoj sia tu, ces peb muab nkawd coj mus log rau nkawd qhov chaw lawm xwb nawb mog. Nej cov ua niam ua txiv txhua leej txhua tus los nej txhob tu siab rau kuv na, vim kuv pab tsis tau nej lawm. Thaum no ua rau Nuj Teem niam thiab txiv los txhos loo caug quaj ib leeg tuav rawv Tuam Looj Mem ib sab ceg, quaj pe lua loo Tuam Looj Mem hais tias, Me tub, thov koj pab wb los mas, koj puas paub hais tias wb los laus lawm es wb tsuas cia siab rau wb tus tub ib leeg xwb os me tub. Wb yeej ntseeg tau lawm tias koj yuav tsum pab tau xwb, vim koj yog ib tug muaj txuj, muaj txuj los koj yeej yog tus muaj, koj thiaj li nqis mus txog rau nruab yeeb teb. Thov lauj, thov koj pab wb los me tub lauj, yog tias tsis muaj wb tus tub ces ntshe wb nyob los tsis tsim nyog ua neeg lawm. Thiab tam sim no wb txiv los raug lawv ntes mus lawm thiab es wb tsis pom qab ua neeg lawm me tub. Thov koj mas. Thaum no Nuj Teem niam thiab Nuj Teem txiv lawv ces quaj zom pes zaws ua rau cov kev txwj laus neeg nyob rau zaum no los lawv quaj zom pes zaws, thov Tuam Looj Mem kawg nkaus. Tuam Looj Mem tsis pom qab hais li cas lawm, Tuam Looj Mem thiaj li hais tias, Tsis ua cas na, peb txhua leej txhua tus cia li ntsiag kiag tsis txhob quaj lawm. Tuam Looj Mem pom tau hais tias lawv quaj zom pes zaws ua rau Tuam Looj Mem yeej xav qhia lawv kawg nkaus tiam sis yuav qhia tsis tau. Lo lus ntawm no yuav yog ib lo lus npog. Tuam Looj Mem thiaj li hais kiag rau cov kev txwj laus neeg thiab hais kiag rau Nuj Teem niam thiab txiv hais tias, Luag tej laus tsuas piv txoj lus hais tias tawg paj xwb yuav txi tsis tau txiv, nej sim tawm nraum zoov ntsia saum lub ntuj seb. Thaum no lawv tawm zom pes zaws nraum zoov ntsia saum lub ntuj, lub ntuj ces dub nciab ib tog zuj zus, ho huab ces khi sw niab xwb ntag. Tuam Looj Mem thiaj li hais tias, Kuv tawg tau paj rau nej xwb, kuv yuav txi tsis laib txiv rau nej na. Nej txhua leej txhua tus yuav tsum tso siab rau kuv thiab. Nej cia li ntsiag kiag tam sim no, muaj dab tsi los tom qab kuv mam li qhia rau nej, vim los luag muaj luag neeg tub sab soj peb qab taug peb lw nawb mog. Kuv hais li no xwb nej na nej cov laus nej yuav to taub thiab nej yuav paub kuv lo lus tawg paj tsis txi txiv ntawm no lawm. Thaum no ua rau cov laus lawv txhua leej txhua tus lawv thiaj li ntsiag tag nrho. Ua li cas hnub no thaum lub ntuj yug yug tsaus, muaj ob niam txiv nkawd tsis tau los teb los nkawd tso nkawd ob tug me nyuam los ua ntej, los mus pub qaib pub npua ua ntej no ua li cas muaj ib tug tub thiab muaj ib tug ntxhais, nkawd taug kev los txog ntua rau ntawm lub pas dej ko ua li cas tam sim ntawd ntuj dub nciab ib tog zuj zus, dej nphau nphwv los muab ob tug me nyuam no ntaus ua nws ploj ntais rau lub pas dej ntawm no lawm. Ua li cas leej niam thiab leej txiv mam los tom teb los ua li cas, leej niam leej txiv los ua li cas tsis pom ob tug me nyuam, pub qaib thiab rauv taws li ua rau leej niam thiab leej txiv yeej paub siab tag li lawm. Los txog ntua los qhib qhov rooj ua li cas qaib quaj zom pes zaws, npua ces quaj zom pes zaws ib ib w w rau qab tsev qaum tsev xwb, ho qaib ces quaj zom pes zaws tsis muaj leej twg ntes qaib pw li. Ua rau leej niam thiab leej txiv mas npau taws kawg nkaus, cem li cem nqa rawv ib rab pas xwb, ncig tus me tub thiab tus me ntxhais ntawm no thoob plaws zos, nrhiav thoob plaws zos seb nyob qhov twg ua li cas tsis pub qaib tsis pub npua li. es los es cia li los ua si lawm xwb. Thaum no leej niam leej txiv mas cem kawg nkaus, yog nrhiav pom mas yuav muab khi nplawm kom txaus yees nkaus no ntag. Ua li cas nrhiav rau pab me nyuam yaus pem los tsis pom li, nrhiav rau pab me nyuam yaus nrad los tsis pom li, nrhiav rau ntawm ob tug me nyuam yaus cov phooj ywg uas nkawd ib txwm nrog ua ke los yeej tsis pom li, nug lawv los lawv tias lawv tsis pom nkawd li lawm. Twb nrhiav nrhiav thaj tsam li ntawm 7 moos tawm yuav muaj 8 moos lawm lauj. Thaum no ua rau leej niam thiab leej txiv thiaj li poob siab nthav, mam li hu kiag rau cov laus txhua leej txhua tus tuaj mus sib pab nrhiav. Nrhiav rau qhov twg los yeej tsis pom li, nrhiav rau nrad nrhiav rau pem los tsis pom li. Thaum no cov laus txhua leej txhua tus lawv thiaj li hais tias tej zaum ob tug me nyuam nkawd ho los mus ua si qhov twg es tsaus ntuj nkawd los tsis txog tsev xwb pob. Yog li ntawd pw kaj ntug tag kis seb puas pom nkawd los. Ua li cas pw kaj ntug tag kis los ua li cas tsis pom tus me tub thiab tus me ntxhais ntawm no los thiab, ua rau leej niam thiab leej txiv ces quaj li quaj zaum zuav lawm xwb. Ua li cas thaum hmo no lub ntuj tsaus kiag, Tuam Looj Mem noj hmo tag nrho Tuam Looj Mem pib pw xwb. Tuam Looj Mem hnov tau hais tias ua li cas tua xov xeeb tsis zoo li ne. Tuam Looj Mem lub qhov muag nyuam qhuav qi kiag dab ntub tuaj looj hlias xwb ua li cas tam sim ntawd Tuam Looj Mem tseem tshwm plaws rau ib txoj kev ntag. Tuam Looj Mem taug taug kev, Tuam Looj Mem ntsia zoj ua li cas pom ib tug zaj liab mas loj li loj rua loo qhov ncauj tuaj. Tuam Looj Mem thiaj li thau loo Tuam Looj Mem rab ntaj tam sim ntawd, thaub kiag ob ruam rov qab. Tuam Looj Mem ntsia zoj tuaj mus ua li cas tseem sim yog kiag tus txiv neej yawg uas Tuam Looj Mem ua neeb mus pom nyob rau hauv nruab yeeb teb ntag. Thiaj li hais kiag tuaj rau Tuam Looj Mem hais tias, koj yog Hmoob ib tug yaj saub siv yis, koj yog Hmoob ib tug txiv muam neeb txiv muam yaig, koj niam kav tuaj ua phem rau kuv diam os, koj saib ntawm no seb kuv yuav coj koj li neeg tuaj ua kuv zaub kuv hmo nyob rau nruab yeeb teb no ntag na. Tuam Looj Mem thiaj li ntsia kiag tuaj mus ua li cas tuav rawv ib tug me nyuam tub thiab ib tug me nyuam ntxhais ob sab tes ntag. Coj loo lawm ntag, Tuam Looj Mem thiaj li dhia kiag caum tam sim ntawd ua li cas ploj ntais ib tauv huab dawb paug, ploj ntais tam sim ntawd Tuam Looj Mem nrhiav qhov twg los ua li cas tsis pom li lawm. Ua rau Tuam Looj Mem tsim dheev los rau saum yaj ceeb teb no ua rau Tuam Looj Mem tawm ib ce hw. Tuam Looj Mem thiaj li paub kiag lawm hais tias, o, tus neeg ntawm no yog ib tug zaj liab los sav, nws lub siab mas kuj txwm txawj phem tiag tiag li yom. Ob tug me nyuam tub ntawm no twb tsis tau ua dab tsi txhaum nws, los nws tseem tuaj yeem muab nkawd coj mus ua nws zaub nws quav lawm thiab. Tus neeg ntawm no kuv yuav tsum tsis tseg. Thaum no Tuam Looj Mem mam li sawv tsees saib nraum zoov ua li cas qaib quaj zom pes zaws lub ntuj twb yuav kaj lawm. Ua rau leej niam thiab leej txiv uas yog tus tub thiab tus ntxhais ploj ntawd ua rau nkawd quaj kawg nkaus, quaj nrhiav rau pem rau nrad, nrhiav nkawd tus tub thiab tus ntxhais los nrhiav tsis pom li. Tuam Looj Mem thiaj li hais kiag rau Nuj Teev niam thiab Nuj Teev txiv hais tias, neb mus hais nej tus tswv zos hauv nej lub zos no tuaj soj, kuv muaj lus xav nrog nws tham, thiab neb hais tus leej niam thiab tus leej txiv uas quaj quaj, uas nkawd tab tom nrhiav nkawd tus me tub thiab tus me nyuam ntawd tuaj ntawm no kom tag nrho na. Neb mus raws cov kev txwj laus neeg tuaj ntawm no, kuv yuav txaus siab pab nej rau kob tsov rog zaum no na. Tib pliag zoj ntawd xwb ua li cas tus tswv zos nyob rau lub zos no los yeej tuaj nyob rau ntawd. Cov kev txwj laus neeg muaj thaj tsam li ntawm tsib rau leej tuaj zaum pawg lug rau ntawd ntag. Thaum no leej niam thiab leej txiv uas nkawd tus ntxhais thiab tus tub ploj, lawv thiaj tuaj zaum zom pes zaws. Thaum no tus kev txwj laus neeg thiaj li tsa ncauj hais kiag rau Tuam Looj Mem hais tias, me tub Tuam Looj Mem, koj muaj dab tsi tiag uas koj hu peb tuaj ntawm no? Yog muaj dab tsi ces qhia kiag los ntag. Tuam Looj Mem thiaj li hais rau lawv hais tias, kuv xav nug ib los rau nej hais tias, nyob rau hauv nej lub zos no ne, pom muaj ib lub pas dej loj nyob rau qhov twg? Thaum no tus tswv zos ntawm no thiaj li teb rau Tuam Looj Mem hais tias, muaj kawg, lub pas dej loj ko nyob rau nram peb qab zog nram lub tiaj uas tiaj tiaj nrad ces tseem muaj lub pas dej loj nyob nram ko ntag. Tiag tiag lawm tau 10 xyoo dhau los no, lub pas dej nram ko yeej qhuav li lawm, tiam sis nyuam qhuav tau muaj thaj tsam li ntawm ib ob as thiv dhau los no xwb, lub pas dej nram ko cia li txawj loj, dej cia li txawj puv tuaj lawm. Mas nws kuj yog ib lub pas dej uas txawv kawg nkaus. Thaum no Tuam Looj Mem thiaj li hais rau lawv hais tias, qhov teeb meem tshwm sim rau nej hnub no ces tseem yog lub pas dej nram ko ntag. Tuam Looj Mem thiaj li tsa ncauj hais kiag rau leej niam thiab leej txiv uas nkawd tus tub thiab tus ntxhais ploj hais tias, neb tsis tas nrhiav nkawd lawm nawb mog, tam sim no muaj neeg coj nkawd lub cev mus lawm na. Neb yuav tau ua twj ywm, ib hnub tom ntej no kuv yuav tsum muab kom tau txoj kev ncaj ncees rau neb, neb rov qab mus tsev tau na. Thaum no nkawd ces quaj li quaj xav nug kom paub qhov tseeb ntawm Tuam Looj Mem, tiam sis Tuam Looj Mem hais rau nkawd hais tias, ib hnub tom ntej no kuv mam qhia qhov tseeb rau neb, vim yog kuv ntshai tsam ib ntsis nruas hnov ces nruas nrov, qeej hnov ces qeej to qhov na, kuv yuav piav tsis tau qhia neb, neb rov qab mus tsev tau lawm. Thaum no Tuam Looj Mem maj mam los ntxhi rau cov laus ib tug zuj zus pob ntseg. Tuam Looj Mem thiaj li hais rau cov laus hais tias tam sim no peb yuav tsum nrhiav kom tau txoj hau kev txo tus tswv uas nyob rau lub pas dej nram ko nrog. Tus tib neeg uas los nyob rau lub pas dej nram ko yog ib tug tib neeg uas phem kawg nkaus, lub siab lim hiam kawg nkaus. Yog peb txo tsis tau nws, ib hnub tom ntej no nej cov neeg nyob rau lub zos nej yuav nyob tsis tau lus. Nws yuav sau se nej cov neeg nyob ua lub zos no na. Ib lub hlis nws yuav sau thaj tsam li ntawm ob tug tib neeg na. Yog li ntawd nej sawv daws yuav tau nrog kuv koom tes, peb yuav tau muab tus tib neeg ntawm no rhuav tshem, thiab tsis tas li ntawd peb thiaj li yuav pab kom tau tus me tub Nuj Teeb thiab tus yawg Nom Tuam nkawd rov qab los zaum no. Yog dhau ob hnub tom ntej no ces peb yuav pab tsis tau lawm na. Tuam Looj Mem thiaj li muaj ib lo lus caiv qhia rau lawv hais tias peb ua dab tsi los peb yuav tsum ua paj lug xwb. Nej saib kuv ua dab tsi ces nej ntsia twj ywm xwb, nej tsis yeem tham lus na. Yam twg kuv kom nej ua nej mam ua na, kuv tsis hais nej nyob twj ywm xwb. Yog li ntawd peb npaj kiag tam sim no lauj. Thaum no Tuam Looj Mem thiaj li nqa loo tau Tuam Looj Mem ob tug tooj liab coj los hlawv tsuag tsuag qhov cub liab plooj daj rhuv tam sim ntawd. Tuam Looj Mem txheev tsuag tsuag ib co khawv koob tshuab rau Tuam Looj Mem muab coj los mus ntaus tsuag tsuag ob tug tooj liab ntawm no ntse li ntse, daj rhuv liab plooj xwb ntag. Tuam Looj Mem thiaj li kom ib tug kev txwj laus neeg uas yog ib tug laus dua ntais nyob lawv lub zos ntawm no hais tias, yawg, kuv saib koj lawm koj thiaj li yog tus uas paub txog lub pas dej nav keeb kwm zoo. Koj coj kuv mus zaum no, peb thiaj li yuav txo tau tus tib neeg nram no na. Thaum Tuam Looj Mem nkawd mus txog ntua rau ntawm lub ntug pas dej nram no, mas ua rau lub pas dej ntawm no mas txaws plawv txawv txua xwb. Ua rau lub pas dej ntawm no ces daj rhuv npau npuas mas dov plig nplhum hauv tuaj xwb. Tuam Looj Mem yeej paub hais tias cov tib neeg ntawm no nkawd yeej paub hais tias kuv tuaj ze thaj tsam no na. Tuam Looj Mem thiaj li nug tsuag tsuag tus yawg ntawm no hais tias, lub roob ntawm no puas yog nws laug pem los rau qhov no, laug tid los rau qhov no? Tus yawg ntawm no thiaj li qhia tsuag tsuag rau Tuam Looj Mem hais tias lub roob no peb niaj ib puas txwv los nyob ntawm no. Lub roob loj dua ntais ces yog lub ntawd na, nws laug qhov ntawd los rau qhov no, qhov no rau qhov no, thiaj li nkag rau lub pas dej ntawm no. Tuam Looj Mem thiaj li maub tsuag tsuag mus rho loo Tuam Looj Mem peb tug tooj liab ntawm no. Tuam Looj Mem txhais khawv koob tsuag tsuag rau tag nrho nkaug tib teb ib tug tooj liab rau lub roob uas nws laug los mus, uas nws hnov ib lub suab mas quaj laus ntxhaws hauv tuaj, npaum nkaus li ib tug txiv phaw twm quaj sab hauv tuaj. Tuam Looj Mem thiaj li mus kiag rau zaj sab txheev kiag peb txoj khawv koob tshuab kiag rau Tuam Looj Mem tus tooj liab ntawm no tag nrho, nkaug tib teb rau hauv ua nws ncho pa lug ntshav txaws txua tam sim ntawd. Tuam Looj Mem thiaj li mus kiag rau tsov sab txheev kiag ib txoj khawv koob tag nrho, nqus zog tus tooj liab ntawd nkaug tib teb ua nws ntshav ces txaws txua tam sim ntawd. Tuam Looj Mem los txog ntua, Tuam Looj Mem thiaj li tias tau lawm lauj yawg lauj, zaum no txhua yam yeej yuav tsum tiav raws peb lub siab xav xwb. Tus tib neeg ntawm no heev diam os, thiab nws muaj txuj diam, thiab nws yog ib tug neeg siab phem diam. Zaum no nws txoj kev phem yuav muaj rau nws hnub no lawm xwb. Yog li ntawd wb rov qab tau yawg. Tuam Looj Mem thiab nkawd rov loo los pem tsev no xwb ua li cas ntuj dub nciab ib tog zuj zus, ho huab dub ces khiav laum huab dawb ces xob ces pib nthe pib quaj lawm ntag, cua txias ces pib nrov vij vij vwj vwj tuaj lawm ntag. Tuam Looj Mem thiaj li hais kiag rau lawv hais tias nej cia li kib paj rau pem thaj ko tam sim no, kuv yuav tau mus ua kuv txoj hauj lwm tam sim no ntag. Yog tseem dhau qhov no thiab peb yuav nyob tsis tau lub zos no lawm lauj. Thaum no lawv thiaj li kib paj tsuag tsuag rau pem, Tuam Looj Mem thiaj li nqa loo Tuam Looj Mem rab ntaj ev kiag Tuam Looj Mem lub hnab nce loo thaj ua neeb tam sim ntawd ntag. Yog li ntawd nyob zoo rau kuv ib tsoom zoo phooj ywg txhua leej txhua tus, peb mam los mloog ntu txuas ntxiv tom ntej no nws yog ib ntu lom zem thiab zoo mloog tshaj plaws. Yog li ntawd peb mam los mloog ntu txuas ntxiv tom ntej no. Yog li ntawd nyob zoo rau nej txhua leej txhua tus, peb mam li sib ntsib dua.